Dia dieskuater di april ultimo, Dòkter Horacio Oduber Hospital a efektuá un operashon spesial, a kambia heup di un pashènt. E forma di operá ku un mínimo di impakto invasivo riba e pashènt ta hasi su rekuperashon mas kòrtiku, mas fásil i mas lihe. Ramiro Trump tabata sinti dos dolor. El a ricibi un operacion pa alivia e problema cu su rodia caba algun tempo pasa y despues a cuminsa e proceso pa alivia e situacion di su heup cu a cuminsa cu dolornan manera stek na su lis. Poco poco e situacion di desgasto na su heup a cuminsa dun'e mas dolor. E no por a cana hopi y tampoco para mucho largo riba su pianan sin sinti dolor. Su huesonan tabata frega riba otro y a kinipi un nervio. El a haña un cita cu Dòkter Francis Dewin, ken a bis'é cu e mester un hip replacement. Ku nos a traha hopi aña na desaroyá e teknik spesial akinan, pasobra bon manera bo sa e ta un desaroyo mundial di operashonnan ku ta birando mas i mas minimal invasive. Anto, pero minimal invasive ke men foral minimal traumatic, pasobra e operatie trauma ta birando mas chikitu, dor di esei e pashentnan despues di operashonnan tin ménos doló, nan ta rekuperá mas lié i foral importante pa nos den ortopedí nan funshon ta hopi mas mihó. Dus Mayoria dje pashentnan ta kana hopi malu, nan tin doló, nan ta wòrdu operá i despues e doló a bai i nan ta kana bon. Pero ántes un operashon asina e pashènt tabata keda hopi tempu den hospital i dor di e tèkniknan modèrn e pashèntnan ta rekuperá hopi mas hopi mas lié. Pa e pashènt tabata nesesario hasi operashon aki pa por drecha su kalidat di bida. El a keda masha kontentu di ta e promé prashènt pa hasi un operashon grandi asina di kambio di heup ku un kòrtá masha chikitu. I ku a rekuperá despues di dos pa tres dia en bes di dos pa tres siman manera den pasado. Mai e bishita di direktor di hospital ku a bin ku su sekretaria puntra mi kon a bai, kon ta kon ku tur kos ta bai. Mi di wèl tur kos a bai bon, mi a splik'é, mi a bis'é mesun kos tur e kos ei. Mi di wèl mi ta kontento ku tur kos bai asina aki, mi di wèl Mi tambe ta contento pasobra mi no spera cu un director di un hospital ta bin bishita un pashent. Mi no ta un mene un minister un cos pero el a bin bishita mi y mi a aprecia esey hopi. Despues a bini e dokter mes pero tampoco no a papia mucho di e hip replacement. Un kos el a bisa si ku e operashon bai sublime, mi no a pèrdè kasi nada di sanger, so nan no mester a duna mi tampoko. Esei ta e kambionan ku tin. I el a splika mi tambe, pasobra mi a puntra el e tende i kon grandi e kortá ta. E di, Bo sa e kortá ta un kos chikito asina aki. E tipo di operashon manera ku nos a hasi na Aruba ta speshal i masha limitá rònt mundu. A hasi hopi preparashon i antisipashon pa e operashon ku a resultá den un éksito rotundo. Na algun sentrum na mundu nan ta hasi asina minimal invasive e operashon aki, e total heup artroplastiek. Pero mi ta kere e manera ku nos ta hasié na Aruba ta un manera hopi bon i hopi eksitoso. I p'esei ya mi ta kere ku e pashèntnan ta keda hopi kontentu, sí. Pero mi ke bisa algu sí ku e ta ègt un team effort, hè, dus kada un di e hendenan ku a traha huntu ta hasi su uiterste best pa nos logra e resultado akinan, sí. Ta importante pa, awor ku na Aruba mes por hasi operashon aki, sin ku mester kòrta e pashènt muchu i ku un tempu rèkòrt di rekuperashon, pa mas pashènt opta pa dal e paso pa kambia nan heup aki mes, na kas. Tin hopi hende nan ta nan ta tende otro kosnan, bisa no ami ka bai bueno si bo kier mehora den loke bo ta sinti Ami ta konsehá nan pa si bo tin mene e problema ku mi tabata tin, bai. I pió awor ku dòkter Lewin tin e kos nobo ei, último teknologia avansá. Ami ta konsehá nan pa bai pasobra mene ami a ferwagt ku mi ta keda mas, pero el a val hopi mei pasobra ya mañan mi ta bai kas. Mi sintiendo eigenlijk basta bon. Sí, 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 sí. Pero e, e, mi tin di bisa mi a pasa hopi bon ki den, nan. Mi trata meneer bon? Sí, no, ah, tremendo, tremendo mes. Mi ta kere mi ta bai haya falta di nan. Paso nan a echt nan a nan a trata mi bon kinan. Tur loke m'a pidi m'a haya. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. Loke Ramiro Tromp a bisa cu ta resalta di Dòkter Win ta e atencion cu e tin como dokter pa su pashent. Por ehempel, e follow-up cu el a haci pa cu su terapia ora e tabata den hospital. Loke e specialista a bisa si ta cu e ta bay haña un heup di tecnologia avansa. E ta determina pa awor cu e ta bek na cas pa sigui cu su terapia y resumi su bida normal atrobe, cuidando su operacion y recuperacion.